Esaki ta e oportunidad cu mi kier yama pa tur mucha hobennan cu kier inscribi nan mes pa Miss Teen Aruba. Esaki ta boso oportunidad. E requisitonan no ta facil. Bo mester ta bayendo un scol secundario y e edad ta entre 14 pa 19 aña. Mane por wak tambe, nos a traha un logo nobo, un bachi nobo, un cara nobo. Unda nos tin e logo, e nos a usa e M, ora cu nos a sinta cu e graphic designer, pero nos a disdi usa e M en nos a incorpora e strea di e bandera di Aruba den dje. Paso pa mi ta hopi importante pa enfoca pa e hobennan semper corda nan rais, norma y balornan, paso esaki semper ta bay ta bo fortalesa y bo poder. Anto asina e logo aki a nace pa e futuro embahadoranan carga e logo aki cu representando Aruba internacionalmente pa cargu'e cu amor y orguyo. Tambe mi por bisa cu e momento cu un candidata inscribi, e ta bay ricibi un goodie bag den e forma aki cu ta bin cu su logo tambe personalisa. Anto e logo den e tas aki e ta bay haya por ehempel etui. Den e etuinan aki ta bin pen, potlood, gum, slijper, noem maar op, tur con yama esaki lineal cu e muchanan tin mester pa nan seminarionan. Tambe nan ta haya por ehempel e tasjesnan asina ki nan pa nan make-up nan, pasobra nan mester make-up tur dia, esei ta un cos cu constantemente nan ta bay haci uso di dje. Pa bira mas bunita. Exactamente. Nan ta haya nan notebook, nan ta haya nan schrift personalisa cu e logo di Miss Teen Aruba, e logo nobo. Y nan ta haya un por ehempel nan pechinan pa nan por bay nan seminarionan cu nan outdoor. Anto e color manera nos ta wak ta blanco cu ros, tur cos ta blanco cu ros. Nan ta haya t-shirt den forma aki. T-shirtnan blanco cu e logo ros riba dje. Extra small di mes pasobra ta modelonan da. Aha, asina mes y nan ta haya nan t-shirtnan tambe omgekeerd cu ta blanco cu e logo ros cu e logo blanco. Tambe nan ta haya por ehempel tumblers, mugs, tin hopi gadget cu e candidaatnan lo ricibi pasobra na final di dia mi kier trata e candidata manera un embahadora pa e sinti cu e ta un reina tambe no. Tambe nos a traha riba e sherp, sherp a ta na Aruba caba, esaki ta bay ta e sherp nobo di e Miss Teen Aruba 2026. Conhuntamente cu Alejandro Arraiz, un designer di Venezuela cu ta residencia na Peru, a traha e cetro. Nos a bin bek cu e cetro, esaki ta algo cu a perde despues di hopi decada eigenlijk. Esaki ta e cetro. Y nos a customize tambe e logo, e M, ta den e cetro hinca. Dus atrobe, pasobra mi kier pa semper e candidato a corda su norma, su balornan y mi ta su raiznan, no? Esey pa mi ta hopi importante. Esaki ta e corona, e prome corona ros cu e prome candidata 2026 lo carga e prome corona ros di e era nobo. Nos tin un slogan tambe ta e ta bisa More than beauty, build to impact. Pasobra mi kier crea hobennan lider. Esei pa mi ta hopi importante. Mi ta hopi orguyoso di reinanan ku mi a prepará den pasado. Mi por menshoná un par, un por ehèmpel Carolina Raven Merryweather ku ta hopi eksitoso awendia. Mi por menshoná por ehèmpel un Michelene Obispa ku ta un di e real estaternan mas renombrá i rekonosí awendia na Aruba. Mi por menshoná por ehèmpel Minister Herlin Cruz ku a pasa bou di mi pupilanan. Sí. Anto mi a prepar'é. Anto ora bo sa bo ta sinti hopi orguyoso Kon leu e hende muhé por yega i e hóben por yega ku simplemente dor di partisipá na un evento asina grandi? Mi ta bisa semper, beyesa semper ta habri un porta pa bo, pero bo beyesa intelektual, bo beyesa spiritual i bo beyesa di paden semper ta habri mil bentana pa bo. I esaki nan ta lèsnan ku bo ta bo ta siña pa nan pa resto di bo bida. Nos tin por ehèmpel un Noelia Khalil ku awendia ta un dòkter spesialisando awor aki pa siruhano. Nos tin Christine Vengon por ehèmpel ku ta e manager di full e database di KLM na full Europa. Anto esaki nan mi ta bisa esaki ta e e inspirashon ku mi a bisa no bo sa kiko mi no kier prepará solamente un kandidata sino mi kier yuda otro hóbennan i fonan ku kier siña duna nan tur e toolsnan e hermennan nesesario pa asina pa yuda nan krese i bira futuro profeshonal i lidernan pa nos komunidat. Esei pa mi ta hopi importante i esei ta lokual mi kier kompartí ku famia, bisiña, hóbennan, koleganan di skol, bo tin un prima, un pri ku ta. willing pa participa y tin edad entre 14 pa 19 aña y kier participa, nan, por ehempel, na Miss Teen Aruba y kier siña, kier crece y kier haya tur herment cu lo yude pa resto di su bida, mi lo bisa take the chance y participa pa Miss Teen Aruba y e oportunidad pa representa Aruba fo. Tambe mi kier recalca cu pa mi ta hopi importante cu nos a bin cu un par di premio hopi atractivo e aña aki pa prome nos prome biaha. E ganadora di Miss Teen Aruba lo carga, aparte di un corona, un sjerp y un cetro sumamente luhoso, e candidata lo haya na di 5 lugar un tablet di Apple, e lo ricibi un iPhone ultimo modelo, e lo warda, e lo haya su data durante full un aña di su reinado. Na di 2 lugar, e lo haya un scooter, e un scooter ros, cu su helm ros, cu e logo di Miss Teen Aruba, unda bo wak e candidata aki core, ariba bou, bo bay wak e, si bay su lessen di pasarela, oratoria, school, gym, whatever, kico e ta haciendo su bida personal y como Miss Teen Aruba, bo sa Miss Teen ta coriendo rond inana, esey pa mi ta branding, ta hopi importante. Y na prome lugar, e candidata lo gana e premio cash di 5 mil florin. Kiermen m'a trata di, paso mi kier trata mi candidata como embahadora juvenil y ora cu e candidata aki, ora cu gana y finalmente ora cu entrega e corona, bisa: "Hey, bo aki cu varios aña", totalmente si por haci esaki back di nobo, e lo ripiti. Paso e lo bay crece como profesional, como hoben, como ser humano y lo bay siña mas hopi di tur seminario, manera, por ehempel, nos tambe tin etiquette protocol, nos tambe tin obviamente pasarela, lesson di make-up, pero aparte di tur cos bunita nan aki, pa mi, mi tambe enfoca riba public speaking. Nos tambe enfoca entrevista, entrevista pa trabou, sales, marketing. Pasobra atrobe mi kier crea futuro lider nan. Y pa mi esey ta importante. Y naturalmente Aruba lo bo ta prepara mesora pa participa. Bo unda tambe ta caba? Nos tin un par di opcion nan, e siman aki nos ta concretisa. Nos tin un par di opcion, un par di venue, tambe mi ta buscando un par di venue eigenlijk nobo. Paso mi kier duna full un concepto fresco, duna tambe otro negoshi nan e oportunidad. Pa asina tambe mi ta kere cu hopi Miss Teen Aruba, mi ta kere mester ta un branding unda cu varios negoshi y talento nan nobo arubiano por haya oportunidad di ta parti di e famia nobo, di era nobo di Miss Teen Aruba. Awo, señor Kock, bo ta calcula ki tempo bo ta haci e evento aki? Si. Y cu un mayor of un hoben, naturalmente cu bendicion di su mayor, nan, por yega, si cu bo ta edad, di ki edad, mas o menos? Ok, atrobe mi ta ripiti cu prome cu tur cos, pa mi scol ta hopi importante, no? E p'esey mes nos ta pidi pa e mucha ta asistiendo na un scol secundario, e mester tin 14 pa 19 aña di edad, esey ta e prome requisito nan. Entre 19 aña. Aha, 14 te teenagers dan, di 14 te 19, internacionalmente ta asina tambe. Y e ganador lo haya oportunidad di representa Aruba fo. Por contact nos na 7320110, mi ta ripiti, e number di telefon lo ta 7320110, por contact nos via WhatsApp of nos e-mail cu ta sumamente facil, missteenaruba@gmail.com. Por skirbi tambe nos na missteenaruba@gmail.com. Ta, por pasa personalmente, ta haya tur informacion necesario y asina e candidata nan por inscribi, postula nan mes pa e corona di era nobo, manera mi ta yama e corona ros, e pink crown, e tema tambe ta Barbie. E ta hopi importante tambe, pa atrobe, mi ta buscando woman empowerment. Anto mi ta duda si mi ta kier promociona nos color nacional, e bandera di Aruba, e color blauw of ros. Final di dia, mi a bin topa cu ros ta refleha hubentud, feminidad y e ta woman empowerment. Anto esey a encurasha mi pa mi haci tur cos ros. Esey tambe keda asina tambe? Si. Paso e tambe ta asina, paso e ta woman empowerment y ta locual cu mi kier traha riba dje. Y bo a menciona cu bay Barbie be aki, dus e por cambia di tema otro aña? Si, tur aña ta cambia di tema. E nos prome salida ta Barbie. E pakico e Barbie ta, paso hopi hende no sa e historia di un Barbie, paso nan ta wak e beauty. Bo ta wak e perfeccionista tras di e Barbie, pero no ta asina. E historia di Barbie ta señora Handler a viaha un viaha pa Alemania despues di Segunda Guera Mundial y nan a topa cu un popchi cu tin forma di estetica humano. El a keda hopi impresiona, el a bay back LA, despues el a keda riba dje, keda riba dje, el a dicidi bay back Alemania, ta tin un 100 algo ejemplar, 110, 120 ejemplar. Anto einan a bin resultá ku el a disdí papia ku nan, negoshá ku nan, el a kumpra e derecho pa tin e trademark di tin Barbie. Anto asina Barbie a nase. El a bai bèk, el a yega Mattel, e fábrika di Mattel, konhuntamente nan a fabrika Barbie. Su yu muhé tabata yama Barbara, anto e nickname tabata e tabata Barbie. Anto asina el a el a bin ku e nòmber di Barbie. Anto e e esun e masculin den dje, e yu hòmber di dje tabata yama Kenneth, su nickname tabata Ken, anto Barbie ku Ken a nase. Pakiko el a saka e Barbie tabata despues di Segunda Guera Mundial. E durante guera eigenlijk e hende muhé mester a sali traha, traha kani kaminda, pone asfalt, nan mester a hasi tur e lokual ku e hende hòmber normalmente tabata kustumá di hasi. Anto ora ora ku e hende hòmbernan a bin bèk for e guera, inkluso e hende muhénan a nase e Women League. Mundialmente despues di guera mundial. Pasobra e hende muhernan mester a yenda e veldnan di futbol, e veldnan di di of e e e stadionnan di di beisbol. Anto ora ora ku e hende hòmber a bin bèk kas, nan a bisa e hende muher, no, boso tin ku bai kas, wak pa beibi, kushna, hasi trabou di kas. I e hende muher a bisa, no, nos ta hende muher empoderá, nos tambe ker sa tra tin derecho pa tin un trabou, nos tin derecho pa gana un salario i ta i tin derecho pa ta independiente. Anto e nan ta unda Barbie a nase, anto e señora Handler tabatin e vision ei di mas ku 70 aña pasá unda el a wak ku e hende muhé por ta un dòkter, e por ta un abogado, e por ta un jefrou di skol, e por ta minister, e por ta anything. Kiko ku bo kier den bida bo por logra kuné. Anto nan promé slogan ku nan a lansa ku Barbie ta You can be anything. Anto p'esei mi a kis atrobe e tema Barbie pa e forsa i e poder I e mensahe su tras ku unda bo ta wak ku e muhé por ta empoderá, soña, dream big, bai pa bo soño i nunka laga nada stòp bo den bida. I semper mi ta bisa, studia, pone bo estudio na promé lugá, pasobra na final di dia esei ta bo diploma, ta e úniko kos ku ningun hende riba e mundu aki por kita fi bo. Esei ta korekto, hermano. Awor, awor aki e nòmber di Miss Teen Aruba e ta Patentá i abo ta doño di e nòmber awor aki na Bureau Intellectuele Eigendom. Korekto. Asina mes. Ok, hopi bon. I shownan pa bo wak un rato ku Jairo Erasmus ta esun ku a kuminsá ku na diesnuebe nobenta ku Miss Teen Aruba. I e ta tin un fundashon ku yama JE Foundation. Korekto. Ok, anto i awor e no ta biba na Aruba mas, anto den e kaso aki Edgar Kock ku tabata prepará kandidata ta sinti ku awor ki ta e momento ku despues di prepará kandidata e por tuma over tambe mester na Aruba i handle esaki kompletamente i el a hasi esaki di un forma ku el a prepará tur kos, buska tur e materialnan nesesario, e korona t'ei. Tur cos t'ey cu mi a haci un inversion grandi caba sperando e esun cu ta bay sali mes tin Aruba. Y mi por refresca bo memoria tambe cu na aña diesnuebe nobenta cu ta e prome mes tin Aruba tabata Diana Lerma di D-Shop tabata e prome mes tin Aruba. Despues 91 a bira Yolanda Salas y diesnuebe 92 Monica Brinkenberg. Tur e hendenan aki y despues tambe Jolene Abspoel na aña 93 y 98 tabata Carolina Merryweather Raven cu ta y den e caso aki Edgar Kock por ehempel mes tabata esun cu a a a prepare e tempo ey aña 98. Nos ta kinan di dos binti pico aña pasa mas casi 30 aña pasa esaki a sosode. Pues Esaki ta djis pa bo haya algun idea con e desaroyo pa loke ta desde 90 cu Miss Teen Aruba a cuminsa y awor aki Edgar Kock ta e persona encabesa cu Miss Teen Aruba y ta haciendo full swing pa prepara pa e candidatonan cu kier participa. Ya tin varios caba cla pero si tin ainda un of dos of tres cu kier tambe join e otronan. E ta e por prepará i e por registrá manera ku el a bisa e number un rato pasá. E por ripití e number tambe ku ta. Sí, e numbernan ta 7320110. Mi ta ripití, 7320110. Òf por email nos na misstinaruba@gmail.com. E email ta bira misstinaruba@gmail.com. Nos a kere ku tambe ta hopi importante, ta mi ta kere ku ta un anekdota hopi bunita. Jairo Erasmus, mi ta ta un persona ku semper mi ta ta atmirá. El a traha alma i kuerpo durante diesinku aña pa Miss Teen Aruba i el a laga un legado atras. I den e dianan aki Micheleno Bispa, ku tabata Miss Teen Aruba na 2004, a trese su korona pa mi ku el a gana bou di JE Foundation. Anto bo sa kiko tabata great di Speed di wak kon bo ta sinta, bo ta wak Jairo Erasmus tabata sinta ku un un waya i e tabata pasa kuenta bienestar di Perla i e tabata krea su mes un su koronanan. Anto bo sa ke esei ta di atmirá ku awor bo por bisa a pasa binti piko kasi 30 aña. Ma e korona aki ta keda pa esun Esaki ta e korona. E next aña bo ta buska un otro. Korekto. Ah, ah, asina ta bai. Sí, korekto. Anto ora loke mi ta ta atmirá di Jairo Erasmus ku inkonsientemente mi a traha riba mesun patronchi. Anto esei a yena mi mas ku orguyo. Pasobra e korona ora ku Michelin Obispo a tres'é pa mi, anto mi a realisá ku e korona ei bo no por kumpr'é niun kaminda. Ke me e e awor ke ta un E ta original. historia, e ta un original. E ta original, Anto sí. su vision ke me el a crea un corona ke no a drenta un, por ehempel, un ex La Linda, e un un tienda riba Aruba cumprele. Bo semi ke men? Dus el a of of E compr'é bestel. riba reki. Ablief? E compr'é riba No, reki. El correcto. a Anto el a trah'é. custom made. Anto Ja. ke men e ta su vision ku e ta ke pa su Miss Teen Aruba ta ta úniko. Bo mester I kreativo esei pa hasi koi. Sí, kore, total, total. E ta un persona supremamente kreativo. Por sierto, e ta un gran designer awendia na Puerto Rico. E ta bibando na Puerto Rico ku hopi éksito. Anto esei nan ta di atmirá, no? Anto e sin sa esei, mi tambe a traha e korona aki, manera mi por bisa, ku e logo di e Miss Teen Aruba den dje. Pakiko? Pasobra mi tabata ke kòrda E muchanan, nan raisnan, nan norma i balornan i unda bo ta bin. Pasobra esei ta bo poder i bo fortalesa, manera mi a bisa resientemente. Pero, ora mi a customize sin sa, mi a traha riba mesun patronchi di esun ku a funda Mistin Aruba. I pa mi, esei ta hopi, hopi, hopi importante ku bo sa ku e duna e balor unda ku e E kandidato ta bai gana òf e misin Aruba ta bai gana un korona ku ta úniko den su den su forma i bo no ta hei kumpra niun kaminda pasobra el a wòrdu traha speshalmente esaki ta pantentá dus i ken ken ta bai karga un korona ku e strea di e bandera di Aruba bo sibi kimen ke nos a buska detayenan pa e korona ta úniko den su forma i ta misin Aruba so ta bai tinié mundialmente esei ta un akuerdo nan no por Cumpra esaki, pasobra esey ta un corona cu a wordo, e ta un trademark di nos. Dus e Miss Teen Aruba esey ta bay ta e unico persona cu por carga e corona cu e logonan hinca incorpora den dje. Edgar, mi ta contento cu bo tin asina hopi smaak y a tuma over e Miss Teen Aruba y bo a prepara bo mes prome cu bo yega aki den awe. Bo a mira cu bo tin hopi material, bo tin hopi smaak. Ah, por cierto, e zapatonan tambe yega Aruba. Mara wak bo tin dos tipo di zapato, dos color. Sí, e tema ta Barbie manera mi a bisa, esaki ta e zapatonan di e opening, di e opening act, e zapatonan ta na Aruba caba cu ta un ros Esey ta ki, ki, ki paña nan por bisa esey? Esey ta pa. E paña ta hopi nice. Es un ros cla? E ros cla ta cu ki, ki, cu. E ta bay ta un, un cocktail dress pa e opening, cu ta hopi bunita, e ta bay ta hopi glamuroso, entonces e ta locual cu nos ta taki atras, trece. Y e ros scur? Esaki, mas, mas fucsia, ta pa e ronde di badpak. Dus ya nan ta in Aruba caba tambe, pasobra pa mi ta hopi importante pa e muchanan tin seguridad e momento di nan cana, no? Entonces si bo tin e zapatonan aki cu awoki prome cu nos cuminsa, una bes nan schrijf in, nan tin nan zapatonan, nan tin tres, cuatro luna pa nan train, pa nan ta sigur. Mi ta bisa Reina, den un caso di Reina, prome cos, e prome seguridad cu nan mester ta nan pasarela. Pasarela. Prome cu bo ta haci. Di dos cos, papia. Pa bo cay. Exactamente, pa bo cay. Anto pero si bo ta cana bon riba bo sapato, obviamente bo ta bay proyecta seguridad, no? Dor cu mi tin 30 aña, 35 aña mas o menos prepara Reina, mi sa bon tur e pasonan kico ta e prome, kico, segun e plan A, plan B, plan C, bo tin cu traha segun e punto un, dos, tres, pa bo yega. Corecto, total. Awor ki bo no ta guia un, awor bo ta guia tur. Tur, si. Tur ta bira yiunan. I e futuro embahadoranan. Esei ta ta e lokual mi ke traha riba dje i atrobe, no? Forma lidernan pa nos komunidat i ku nan ta un inspirashon pa otro hóben i ku nan ta un role model pa pa futuro kandidatanan ku tambe kier dut mei algun dia na Miss Teen Aruba Inter 2026. Edgar, mi no sa si bo tin algu mas di bisa awe promé ku nos terminá e entrevista. Ounke mi ke deseá bo tur klase éksito, nos porta ta habrí pa Anytime bo por yega atrobe pa duna mas informacion en cuanto Miss Teen Aruba. Y mi no sa si bo tin algo mas di bisa e comunidad, mayornan of e un hoben cu tin interes, e tin diescuater pa diesnuebe aña, ta bay scol secundario, pa join e momento bunita aki. Sigur cu si, Speed. Prome cu tur cos, gradicibo. I gradisí tur oyente ku ta bisa ta wak, ku ta follow e programa. Si bo tin un hóben ku tin entre dieskuater pa diesnuebe aña di edat, enkurashá e hóbennan aki. Bo sa kon bo lo kambia su bida totalmente. Nos lo duna nan seguridat, tur e hèrmènnan, e toolsnan nesesario pa forma un futuro lider pa nos komunidat, un inspirashon, un role model pa otro hóbennan. E ta un organisashon serio ku hopi aña di eksperensia. Nos tin hopi, nos tin psicólogonan, nos tin abogado den nos comisión, den su comitiva pa nan, bo sa, gara e muchanan aki y yuda nan, guia nan riba e bon caminda pa nan bira futuro lidernan pa nos comunidad. Pa mi esey ta mas cu importante y esey mi ta keda ripiti y mi ta focus riba dje. Mi meta ta crea muchanan sigur, hobennan cu ta bai pa nan meta, hobennan cu kier bira un hende den bida, cu kier logra algo, esey pa mi ta sumamente importante. Si bo tin e hoben eyfo cu tin dieskuater pa diesnuebe aña di edad, ta bayendo un scol secundario y kier participa, kier siña, kier crece, kier haya e informacion y hermannan, no duda y inscribi su mes na mesteenaruba@gmail.com of por contact nos via nos telefoonnan WhatsApp 732 01 10.